Jawa iki pasti logat Sunda. Iya enggak? Ini lawan ngene saya ngerti gak? Sanane ya, mangane ya. Iya manganku, padha mangan. Tak tunggal ana iki kok eleng. Muhammad, aku sopir ya. Paras ya. Biasa Cuk. Oh ya. Mas Haji, belum lanang Mas Haji. Bahasa Indonesia. Dengan nanti ya. Bahasa Indonesia. Ya. Bilang saya. Makan sendiri ya. Nanti di bawah ya. Bagi yang mengetahui wajahnya, tolong dijemput dari keluarganya. Lokasi di Ndalasem. Ndalasem Kedung Karangaji. Karangaji.